Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Minęły cienie i mroki nocy. Światło jaśnieje nowego życia, bo dobry pasterz, zabity dla nas, wyszedł promienny ze swego grobu. Przecierpiał mękę na drzewie krzyża, obmył grzeszników we krwi i wodzie, co wypłynęła jak zdrój ożywczy z serca przez włócznię ugodzonego. Jak lud wybrany po przejściu morza dotarł do ziemi obietnic Boga, tak my, zrodzeni w paschalnym źródle, naszą Ojczyznę znajdziemy w niebie. Niech zmartwychwstanie Bożego Syna będzie nadzieją dla wszystkich ludzi. Nastało bowiem Królestwo Łaski, w którym Zbawiciel obdarza szczęściem. Radosnym hymnem sławimy, Panie, Twoje zwycięstwo nad złem i śmiercią. Niech będzie chwała przez wszystkie wieki Ojcu i Tobie w jedności Ducha. Amen. Przystąpcie do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego. Alleluja! Osądź mnie, Boże, sprawiedliwie i broń mojej sprawy przeciw ludowi nieznającemu litości. Wybaw mnie od człowieka podstępnego i niegodziwego. Ty bowiem, Boże, jesteś ucieczką moją. Dlaczego mnie odrzuciłeś? Czemu chodzę smutny i gnębiony przez wroga? Ześlij światłość i wierność swoją, niech one mnie wiodą. Niech mnie zaprowadzą na Twą górę świętą, do Twoich przybytków i przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moim weselem i radością. I będę Cię chwalił przy dźwiękach lutni, Boże, mój Boże. Czemu zgnębiona jesteś, duszo moja? I czemu trwożysz się we mnie? Ufaj Bogu, bo jeszcze wysławiać Go będę. On zbawieniem mojego oblicza i moim Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przystąpcie do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego. Alleluja! Panie, zachowałeś moją duszę od zagłady. Alleluja! Rzekłem, w połowie dni moich odejść muszę. W bramach otchłani mnie opuści lat moich reszta. Mówiłem, nie ujrzę już Boga na ziemi żyjących. Nie zobaczę już nikogo spośród mieszkańców tego świata. Rozbiorą moje mieszkanie i przeniosą ode mnie jak namiot pasterski. Jak tkacz zwinąłem me życie, a Pan jego nić przeciął. Od świtu do nocy kres mi położysz. Krzyczę od rana. On jak lew miażdży wszystkie me kości, kwile jak piskle jaskółcze. Wzdycham jak gołębica. Zmęczone są me oczy od patrzenia w górę. Panie, stań przy mnie, bo jestem w ucisku. I oto ustrzegłeś moją duszę od czeluści zagłady, gdyż odrzuciłeś za siebie wszystkie moje grzechy. Ojciec głosi dzieciom wierność Twoją. Pan mi przychodzi z pomocą. Więc grać Mu będziemy pieśni na strunach przez wszystkie dni naszego życia w świątyni Pańskiej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, zachowałeś moją duszę od zagłady. Alleluja! Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię. Alleluja! Ciebie, Boże, należy wielbić na Syjonie, Tobie dopełnić ślubów, do Ciebie, który próśb wysłuchujesz
Wszelki śmiertelnik przychodzi, wyznając swoje grzechy. Przygniatają nas nasze winy, a Ty je odpuszczasz. Szczęśliwy, kogo wybierasz i przygarniasz. On mieszka w Twoich pałacach. Niech nasycą nas dobra Twego domu, świętość Twojego przybytku. Cudami Twej sprawiedliwości odpowiadasz nam, Boże, nasz Zbawco, nadziejo wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich. Ty swoją mocą utwierdzasz góry, jesteś opasany potęgą. Uśmierzasz burzliwy szum morza i huk jego fal, zgiełk narodów. Z powodu Twoich cudów przejęci są trwogą mieszkańcy krańców ziemi. Ty ją napełniasz radością od wschodu do zachodu. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię, wzbogaciłeś ją obficie. Strumień Boży wezbrał wodami, przygotowałeś im zboże. I tak uprawiłeś ziemię, nawodniłeś jej bruzdy, wyrównałeś jej skiby, spulchniłeś ją deszczami i pobłogosławiłeś plonom. Rok uwieńczyłeś swoimi dobrami. Tam, gdzie przejdziesz, wzbudzasz urodzaje. Stepowe pastwiska są pełne rosy, a wzgórza przepasane weselem. Łąki się stroją trzodami, doliny okrywają się zbożem. Razem śpiewają i wznoszą okrzyki radości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nawiedziłeś i nawodniłeś ziemię. Alleluja. Bóg wskrzesił Jezusa z martwych, a On ukazywał się przez wiele dni tym, którzy z Nim razem poszli z Galilei do Jerozolimy, a teraz dają świadectwo o Nim przed ludem. My właśnie głosimy Wam dobrą nowinę o obietnicy danej Ojcom, że Bóg spełnił ją wobec nas jako ich dzieci, wskrzesiwszy Jezusa. Tak też jest napisane w psalmie drugim. Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. I zajaśniał przed swoim ludem. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Jam jest Alfa i Omega, pierwszy i ostatni. Jam jest odrośl i potomstwo Dawida, gwiazda świecąca, poranna. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi
i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jam jest Alfa i Omega, pierwszy i ostatni. Jam jest odrośl i potomstwo Dawida, gwiazda świecąca poranna. Alleluja. Z wdzięcznością wołajmy do Boga Ojca, którego Syn jako niepokalany baranek gładzi grzechy świata i obdarza nas życiem. Boże, Ty ożywiasz wszystko, daj nam nowe życie. Boże, Dawco życia, pamiętaj o męce i zmartwychwstaniu baranka zabitego na krzyżu. Usłysz Jego wołanie, z jakim zawsze wstawia się za nami. Boże, Ty ożywiasz wszystko, daj nam nowe życie. Spraw, abyśmy usuwali z naszego postępowania złość i przewrotność, a żyli w szczerości i prawdzie Chrystusa. Boże, Ty ożywiasz wszystko, daj nam nowe życie. Dopomóż nam dzisiaj odrzucić grzech niezgody i nienawiści. Uczyń nas bardziej wrażliwymi na potrzeby braci. Boże, Ty ożywiasz wszystko, daj nam nowe życie. Napełnij nas Duchem Ewangelii, abyśmy dzisiaj i zawsze postępowali zgodnie z Twoimi przykazaniami. Boże, Ty ożywiasz wszystko, daj nam nowe życie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty w sakramentach wielkanocnych dałeś nam zadatek nowego życia. Spraw, abyśmy głosili moc Chrystusa zmartwychwstałego i mogli uczestniczyć w Jego chwale. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.